Эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувцаргда мехкара наькъаш тӀара хьал. Боккха боацача мехка каст-каста хьахоз машенашца хулаш дола хатарах доаллаш дола зе. Вай зув адамашта хулаш дола зе а хилане вахар хатта, цхьабараш заӀап хой хиле бус. Цу тайпа моттигаш кӀезига нийслац. ДукхагӀча даькъе Ӏаьдало оттадаь дола низам лорацадарах да уж хулаш дола бахьан. ГИБДД болхлоша шоай аргӀагӀа даим къовсам лоаттабу, наькъаш тӀара бокъонаш лорае адам тӀадехаш. ДукхагӀча наха низам лорацаду моттигаш белгалъяьха, бокъонаш йовзе хьожаш тайп-тайпара рейдаш ю цар. Дукха ха йоацаш Магасе дӀахьоча рейдах нийсъелар тха съёмочни тоаба. Салам алейкум. Инспектор дорожно-постовой службы, лейтенант полиции Гарданов. ХӀама дий, болх мишта ба? Правила же нарушать дой вай? Стараюсь не нарушать. Правила бокъо йий? Лелаю, лелаец хьажа ший вий хӀанз? А сога цхьа ши вопрос лургда. ХӀанз ер дий? Стоп-знак я, кхы йиъ юкъе. Хьала, диъ знак да ераш. Дий? О, диъ знака юкъе хьо саца-саца дӀаваха везаш вола знак малагӀа да? Ер я. Ер я. Стоп-контроль. Кхы йиъ? Кхы сона нийса ма яц иштта. Ер я, шоллагӀа. Таможня яьлар. Да. Укхо предупреждать ма ду, цхьа ӀовоагӀаш хила, пост йоал. Ер светофор йоаллаш хиларий? Стоп. ТӀаккха хьахьокхо, хьа саца мича веза. Ер да хьажал, бӀаргса дика дий хьа? Не жалуюсь. Хьажал. Ер мост дий? Укхаза хьалха дӀаваха везар малав хьажа веза? Ер ва укхазара дӀаводар, ер стрелка вай хьона. Ер цӀи ер я, он должен уступить вот этому. Да. ХӀанз укх коа хьачувоагӀаш машен масса километр хьатӀаяккха бокъо я? Ну, 30. 20 ба вахаш яц. Не более 20. Укх знако йоах, дворе хьачувоагӀаш ва хьо зоне, бераш, нах болча. 20-нел совгӀа вахаш яц. Наькъа дукха хатараш, авареш, халахетараш хулар даьнна, наха хой, ца хой да ала, кӀезига хьона. Пропаганда хӀама хургдолаш, Дала дикача даькъе долда шо. Здесь случай, да, хьачувоагӀаш укх коа. Масса километр ваха бокъо я? Укх хьачувоагӀаш машенаца, е знак дагӀаш, масса километр ваха бокъо я? Не превышать 40 километров в час, потому что это уже жилой комплекс. Жилой комплекс, 20. А, 20, да, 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 20. Укх моста тӀа хьалхара дӀаваха везар малав? Грузовик е хьо ва? Знак хӀама хьажа, хьажа. Знак ер главный хиларах сов, первый дӀаваха везар. Всё. Ну, баркал, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва, шоана болх беш хилва. Ераш вай хьалхашка диъ знак да. Хьо ӀовоагӀаш, хьо саца-саца. ТӀаккха мара дӀагӀо йиш йолаш дар. Укх диънел юкъе хьайна ховр малагӀа да ала вайга. Ер да-кх. Ер да, кхы дий царна юкъе? Контроль. Ер таможенный контроль я, ер стоп. Ер я-кх стоп. Саца-саца хьо дӀаволалуш дар, ер да-кх. Саца-саца хьо дӀаволалуш, ери шиъ да оаха. Да. Укхо хьалхашка пост йоал яхаш, предупреждать. Из-м хов сона. Пост йоал. Ер светофор йоалача, красный хьона йоагача хьо саца везар. Из-м ховш да. Ер да цхьаькха цаӀ. Вай укхазара Ӏодолхаш да, дӀавар хьавоагӀаш ва, укхаза цаӀ чакхвала мара моттиг мичай укх моста тӀа. ТӀаккха хьалха чакхвала везар вай шиннел малагӀа ва аьнна, ала вайга хьайна хой. ХӀанз укхаза односторонний ма латтий, укхаза ер наполнен ма дий. Вай хьона? Да. А вӀашин дер е пустой да знак. Да. Хьалха дӀаводар малагӀа вар ва? Ер ваха веза аьнна хет. Ва, нийса да. Дала сагӀа долда хьа, Даьла раьза хилва, Дала дикача даькъе тӀаволва. Ер положени вай коа хьачудоагӀаш да. Знак ер дагӀа, е ков да вай машенаца хьачудоагӀаш да. Масса километр даха бокъо я вайна? 20 километров, не больше, я думаю. Правильно. Вай хьалхашка диъ знак да дорожный. Укх диъ знака юкъе хьона саца-саца дӀаваха везаш вар малагӀа да? Из да цаӀ. Какие указаны знаки запрещают дальнейшее без остановки? Да. Ну вот этот запрещает, вот этот запрещает. И вот этот, да. На самом деле, ер шиъ мара дац. А ер шиъ мара дац, да? Да. Ну, это я точно знаю, да. Ого, а я, может быть, да, я не видел этот знак нигде. Ер точно юхьан остановка. ХӀанз вай хьалхашка мост да, Буро-КӀалара морг. Да. Хьалха вай шиннел, вай шиъ ва дӀаваха везар, е Ӏо ва, из ва дӀаваха везар. ХӀанз цу дӀатӀахьажача, вай хьаал. Нах да. А, ер главный да хьона. Да. Хьона Даьла раьза хилва. Хьамда. Вайна хьалхашка диъ знак да, дорожный. Хьо машенаца ӀовоагӀаш хилча, хьо саца-саца, без остановки хьо дӀаяхаш йоацаш, знакаш укх диъна юкъе малагӀа-малагӀа да? Хьайна хой ала. ДПС, ну, стоп-контроль. Стоп-контроль. Кхы дий царна юкъе? Стоп. Ери без остановки вахаш яц. ХӀанз е морг доале, е морг да, светофор доалаш хул ер. ТӀаккха хьона зелёный йоагаш хилча, хьо саца хьона декхар яц цунах. ТӀаккха без остановки хул цар. Укхо предупреждать ду хьалхашка вайна пост йоал. И последний. Вай шиъ ӀодохӀаш да укхаза мосте машен чакхъяьлча, цаӀ мара моттиг яц. Вай шиъ, из ва хьалха ваха везар вай да. Знак а доал хьона укхаза. Хьайна хой ала вайна. Знак выбора ма дий укхаза. Да. Хьалха дӀаваха бокъо хьан я? Грузовика тӀа вагӀачун я вай? Вай, баркал хьона, Даьла раьза хилва. Дика хилва. Вайна хьалхашка диъ знак да. Без остановки, соца-соцаш дӀавахаш йоацаш хьона, царна юкъе хьона, хьайна ховш дале. Без остановки. Ала, да. ЦаӀ яр ер? ЦаӀ яр ер. Всё, нийса да. Вайна хьалхашка мост да. Цхьа саг мара хьона дӀачакхвала вӀаштӀехьадоацаш. Вай шиннел хьона бокъо хьалха чакхвала хьан я? Вай я. Е красный. Вай я. Вайна хьалхашка сурт да. Ер. Вай машенаца ӀодолхӀаш да, ер хьавоагӀаш ва. Вай шиннел хьалха чакхвала бокъо хьан я знак да хьона, хӀанз хьона гучабесса да ер сурт. Укхо хьаяхар са я. Уступи дорогу. Сейчас ёб, я должен проехать. Да. Лорашта тӀалаттар доккха дукъ да, дий-бийса ца къувсаш къахьег цар наха дарбаш деш. Вай дарбанчашка аваре Ӏочукхийдла нах бӀаргабайча, валлахӀи, сакхетам болаш вола сага масал хургда-кх машен сиха ца лала. Иштта дийшача наха даим хьехамаш лоаттаду, харцдар нийсдар белгалдоаккхаш. Цар хьехамаш вай харцача хӀаман юхатохаш да. Иштта вай а декхарийла да лорадала, нах лорабе а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай наькъа тӀара низам даим дувцаш да. Цунах ший болх бехктокхаме болаш болхлой ба-кх вай. Госавтоинспекци яц цига хьожаш. Дала ма йоах, хьа бӀарга а, хьа хазар а, хьа догача дар тӀехьа, дегача дар тӀехьа хоатта аз, къаьстта Ӏа кулгаца, хьай кулгаца, меттаца а, машен бе-бела рулаца а, моллагӀа хӀамаца нах, наьха сий тӀакхувдаш, наьха рузкъа тӀакхувдаш бола нах, наьха цӀий тӀакхувдаш бола нах, къаьстта Дала бекхам бергболаш нах ба уж. Хьарам да хӀара сага сага цӀий, рузкъа а, сий а. ТӀаккха хьо тахан Ӏа машен из харцахьа дӀалелча, эггара хьалха наьха рузкъа тӀакховд хьо, наьха рузкъа, наьха машен юха ю Ӏа. ТӀаккха наьха дегӀа могашала тӀакховд хьо, наьха сина тӀакховд хьо. Нах боабеш латтараш ба, уж машенашца низам дохадаь болаш бола нах. ТӀаккха хӀара саго уйла мишта е ший Ӏуйранна аравоалаш, бисмилла даьккха, Веза хинна вола Даьла, е боарамал дехьа варгвоацаш сабар далахь сона. Веза хинна вола Даьла, со боарамал дехьа воале, ца воале, са карагӀа сага зулам ма далийталахь, Веза хинна вола Даьла. Цу дуӀа даь дӀаараваьлча, из машен боарамал тӀехьа яьккха, сиха хахка дагадоагӀаргдац, шайтӀа духьал отт из. Даьлагара дех цо шийна, цу шайтӀа духьал, шайтӀагара я сихал, сабар АллахӀагара да. Заман хувцамашца даьшка, ноаношка ца хинна паргӀато я хӀанз адамашка кхаьчар. Бакъда йолча паргӀатонга хам беш дукха бий хьо аьле хаьтталу-кх, наькъаш тӀара вохкаш кхесташ машенаш бӀаргайча. Ха зӀамига хиларца, кхетам ца хиларо а совдоах уж хатараш. Массане къахьега деза, цу даькъ тӀара хьал ма хулла тоадара. Машенаш дукха я. Кегий нах сиха ба. Тахан машен со 42 шера машен тӀа гӀалх. Цхьазза гӀалат даьккха вац со. Фу де деза аьлча, шийна енна бокъо да, правила соблюдать деш. ӀовоагӀача хана ӀовоагӀачо фу ду хьожаш, мах хьалтӀавоагӀачо фу ду хьожаш, юха а озаш, юха а озаш, юха а озаш, еш дӀалеларе. Зуламаш хургдацар вай наькъа тӀа. Кегий нах бовш латт, кхо ма бий цар. Тахан дукха хӀамаш, из деш со догӀа хул сога чӀоагӀа. Кегий нах бовш. Сабаре бац, сабар хила деза сагаца, ше къонах волча сагаца сабар хургда. Сихал дика яц. Из аргдар аз, шортагӀа лелар, да шоаш ӀотӀахувш бе, нох цӀагӀара дайша дӀаарабоалийташ, даже контроль еш шоай воӀ мича хьож. Ер къам сиха деннад, цудухьа из кӀезига шортагӀа, е зуламаш хургдолаш, шорта хила, сабар хила, сабар доа саг Дала ма аьннадий, сабар хила аьнна. Из да-кх, из аргдар-кх аз цу гӀулакха, сабарца хила. Цхьаккха дац. Да тӀаволча, къонах волча саго из йоа йоацаш ӀотӀахойтаргвац. Из аргда аз. Единственное, цар дай бар бехке. Ший воӀо фу леладу, ший тӀехьено фу леладу, мичахьа леладу, хьажа веза из. Из аргда аз цу даьшка. Машенаш доземрол дӀахехка чӀоагӀа, машенаш харц хехка нах. Шоайна наха бала ца беш, шоай праваш, шоай закона каьхаташ, шоай аккуратно хьалеларе чӀоагӀа. КӀезига положени хувцаргьяр вай республике. Каждый авареш дуъ де яхаш ма хӀама дац вай республике долар. Харца машенаш Ӏоугтаь латташ, наха новкъарлаш еш, шоай правила ховш вола саг ва, иштта харц угтаргьяц наха шийна бала ца беш. Машен законна правила ховш. КӀезига ер молодёжь юхайоалар бӀа ер, кхыяьнна йоаца кегий нах ба вайна, бӀа бар, машен кӀезига шорта хехкаре хӀана аьлча. Молодой волаш, кӀезига цӀий кхехкаш дӀахехка саг харца бӀа. ДӀакхийтте наха шийна чӀоагӀа зулам ду, нах боабу. Шийна наха бала ца беш, шортига шоай правила соблюдать деш дӀахехка. Шоаш малагӀа болх дӀахьо хьоахадаргдолаш, тахан тха студе венав Магасера ГИБДД болхло Бесанаькъан Мухьмад. Мухьмад, марша вола. Марша вола. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Мухьмад, статистика кӀа хьалъена, белгалдар ловр, ер шу дӀадоладеннача денз мел хатараш хиннад вай мехка наькъашка дӀакхалхараш а, иштта лазабаьраш а белгалбахар ловра. Дала беркате долда шун массанена. Ткъеста хатар нийсденнад вайна наькъа тӀа, машенаш вӀаштӀехьавоаккхаш. Цу ткъеста хатара юкъе пхи саг кхалхав, Дала гешт долда байначарех, Дала гешт долда. Бусалба иман, сабар лолда. 25 саг лозаваь, шовнаш хинна. Больнице бар, больнице лечени еш, больнице ваца цӀагӀа ший лечени еш, иштта 25 саг лозаваь. Дукха дола хатараш фу бахьан долаш да аьлча, бахьан фу долаш да аьлча, машен сиха хахкар бахьан долаш да. Эрсий меттала аьлча, выезд на полосу встречного движения аьле оал. Самый эггара чӀоагӀа кхераме йола, саго хьайга эрсий меттала нарушени, из наьха наькъа дӀатӀавалар. Боарам боацаш. Цу из бахьан долаш хинна хатараш да вай цу юкъе, цу ткъеста хатара юкъе, нах лозабеш бар, нах байнай. Из хатараш цу наькъа тӀа хургдоацаш, укх дӀадахача шера, укх шера, бакъдар аьлча, ер ма дий аьнна дукха хатараш нийса долаш йола моттигаш белгалъяь, белгалъяьчул тӀехьагӀа иштта дукха хатараш долаш йола ший-ший моттигаш, укх шера яц тха Даьла къахетамца дукха авареш хулаш йола моттигаш. Е хӀанз шера дӀа ма мишта леладеннад. Цудухьа, оаха дӀадахача шера иштта белгалъяь моттигаш, дукха хатараш нийса долаш йола моттигаш белгалъяь, нах леш а, нах лозабеш йола моттигаш цига, дий хьона, тхоай Ӏаьдала бокъонах арадаьле, тхоай статистика хьаоттае, тхоай анализ. Дукха къахьег оаха цига. Цу метте къахьег оаха дукха. Къахьегам, сийна бозбан ба, хьанех теркам бу оаха дукха. Именно цига хинна йола аварех, цига хинна йола хатарах, дий хьона, фу бахьан долаш хиннад из хатар хьаоттаде, бахьан, мала бахьан да ха а хай, цу бахьанаш, дий хьона, кхы хургдоацаш цу метте, дий хьона, хатар нийса хургдоацаш, цу бахьанах болх бу оаха. Машен дӀалоалараш, ха зӀамагӀа бараш ба-кх дукхагӀа. Цу тайпа моттиге малагӀа къовсам лоаттабу оаш царца, малагӀа гӀод тох оаш, ха яьнна йоацаш, е праваш йоацаш саг машен тӀа вагӀаш хилча? Оаха геттара хӀара дийнахьа, дий хьона, теркам беш моттиг я из. ХӀара дийнахьа теркам беш моттиг я, хӀана ха йоацаш машена колоацаш ва саг. ГӀалгӀай меттала колоацаш оал цох, дий хьона. Из, уж нах, дий хьона, из ха йоацаш да, дий хьона, кегий нах. шоай праваш йоацаш, тӀаккха из ха йолаш вола саг, из машен лелае ха йолаш вола саг ший дегӀаца, шийца цхьана праваш йолаш хила веза из, дийша, дий хьона, школа яьккха, автошкола яьккха, автошкола яьккхачул тӀехьагӀа ший экзамен, вождени, теоретически экзамен дӀа а яьнна. Цо, дий хьона, тӀаккха мара, дий хьона, ший, дий хьона, моттиг ма йий хар хӀама. ТӀаккха ший праваш хьаийце, са ший праваш йолаш мара машен тӀа, машена колас бокъо йолаш вац цхьа саг. Наькъа тӀа. Из наькъа тӀара долаш дола хӀама, цо оаха теркам бу чӀоагӀа хар дийнахьа. ХӀана аьлча, тхан ха йоацаш вола саг, колясаш тӀехьа цу машена, дий хьона. Из кхерам ба вай наькъа тӀа. Из шийга да правила нарушать ца деш, ший Ӏаьдала бокъонах хьаоттаяь, правилах, дий, волаш вола сага цо хьовзам бу, наькъа тӀа лела, дий хьона, зӀамига бераш ма дий цу наькъа тӀа лелаш, дий хьона. Деша дӀадолхаш, деша чу боагӀаш, тӀаккха гӀаш лелаш вай дукха нах бий цу наькъа тӀа, царна хатар нийслу цо, дий хьона, царна бала бу цо. Цу машен ха йоацаш вола саг за рулем, хӀана правилаш хац цун дорожного движения. ТӀаккха правила дорожного движения ха деза наькъа тӀа лелаш хилча, вайна гу ма гой хӀанз укхаза. Вай Ӏуйрийна болх дӀаболхаш хьабоагӀаш, деша болаш дукха моттиг хила, мел машен хул цу наькъа тӀа, мел дукха хӀама зем бе безаш, зем баккха безаш моттиг я цу наькъа тӀа водаш хилча. Цудухьа, дий хьона, иштта рейдовый мероприятеш еш, из нах, дий хьона, хьабелгалбоахаш, ца белгалбаьха наха, дий хьона, Ӏаьдала бокъонах тхоай оттадохаш, уж болх моттиг я оаха. Мухьаммад, наькъашта зуламхой дукхагӀа фу ха яьнна нах белгалдий вайна? Цу наькъа тӀа дукха хӀанз машенашца цхьана хатараш, хӀама, правила нарушать де, эрсий меттала аьлча, правила нарушать де бола нах дукха ха яьннараш малаш ба аьлча, 30 шу, 35 шу даьнна, 50 шу даьнна нах дӀатӀакхаччалца, дий хьона, иштта хатараш нийслуш, уж нах ба оаха дукха белгалбоахараш. ХӀана, фу бахьан долаш хул дукха уж хатараш? Уж моттигаш, товр ма аллара, дий хьона, уж моттигаш хьа белгалъяь, моттигаш белгалъяь тхо йиттача, уж моттигаш Даьла къахетамца дукха авареш хул моттигаш яц вай укх шера. Фу бахьан долаш хул аьлча, машен сеххаккхар бахьан долаш хул уж. Хьа машен Ӏа сеххаьккхачул тӀехьагӀа, дӀахо дӀа мел йодаш йола, дий хьона, правила дорожного движения дӀахо дӀа мел ераш. Из, дий хьона, хьай боарама тӀехьа ваьле, хьа машен хьо водаш хилча, хьайна ца ховш дукха нарушенеш хул хьацкъа. Хьо цӀе сигнала тӀехьа воал светофора. Выезд на полосу встречного движения, эрсий меттала тӀа аз аьлча, тайпа из йоӀа хьай кара хӀама доацаш, хьана машен сиха йодаш, сиха Ӏа хохкаш хилча, хьона хеташ тайпара машен юхасоце, цу машена доал де вӀаштӀехьадаллалца. ТӀаккха фу бахьан долаш дукха, из бахьан ма дий, шоллагӀа бахьан фуд аьлча, из хатар нийслургдолга ховш а, машен сеххаккхаш шийна хургдолаш дола, наха цо бергбола бала шийна ховш а, дӀахо ший правила нарушать деш тӀехьа, дий хьона, цо хургдола хатарах ховш а хьай, дий хьона, хьайна ха а ховш а, дий хьона, из правила нарушать деш нах водителей ба вай. ХӀана, тахан наькъа тӀа лелаш вола саг, Даьллахьа, дӀара воаллаш ха наькъа тӀа. Вай республика зӀамига ма йий ер, йоккха мишта йий ер республика. Е тахан хьо мел сиха хьо машен хахка мара ца варагӀа, деггара Ӏа машен мара ца хахкарах, мел чӀоагӀа сиха мара ца варагӀа, 2 минот тӀа Ӏа, дий хьона, кхо еш яр. Мел чӀоагӀа ма хьо гаьна мара хьо ца варагӀа да. ТӀаккха цудухьа, дий хьона, из моттиг, дий хьона, чӀоагӀа лорае еза. Мухьаммад, кхы цхьа хӀама хьоахадар ловра сона, дукхагӀа къовсам оаш лоаттабеш хилча, радарашца, бордюр яларца, светофор, массадола хӀамо новкъостал деш хӀама да-кх из, саг шортта гӀоргволаш. Бакъда хийла моттигаш нийслу, хийла кегийча наха хьоахадеш моттигаш я-кх вайна, 40 мара ца хилча, со кӀезига вийна вар, хӀаьта штраф хьатӀайийна сона яхаш белгалдеш хул цхьабола кегий нах. Цу тайпа хӀама хьоахадар ловра, боарама тӀехьавала йиш йола моттиг малагӀа я цунна, радарашта терко йой оаш? ХӀанз из хаттараш тхога массахана телаш да. Дукха гаргара нах, дукха вовзаш безаш нах бий вайна, дукха, дий хьона. Хьо йодача йоагӀача метте нийсвенначул тӀехьагӀа, бакъдар дийцача, вопрос телаш, дий хьона. Кхы дӀа йоцциг, кхы дӀахо де йиш ца луш. Ӏаьдала болхло волча, Ӏаьдала болхло волча, тем более хайначул тӀехьагӀа. Дукха вай латташ дола хаттараш да вай мехка. Радар 40 километр в час йий вай населённый пункт хӀанз. 40 километр аьнна латт из знак. 40 латташ хилча, допустимо, дий хьона, 19 километр я цар. Допустимо яр. 19 лакха хьалтӀавала йиш яц. Уже 61 хьо хьатӀаваьларий, всё, уже штраф туху цо. ТӀаккха тахан бакъ дац, со 40 мара йоацача знака тӀа 40 мара вода ца со, сона гӀод техад, машен сеххаккха аьнна яхар, из бакъ дац, бакъдар дийцача. ХӀана, уж камераш ший оттае йиш тайпара оттаяь, ший нийсъе йиш тайпара нийсъяь, ший, эрсий меттала аьлча, дий хьона, ший эксплуатаци чакхъяьнна, ший сертификаташ чакхъяьнна латташ я камераш уж. Цу тайпара хӀама хьоахадича терко йоаккх оаш цу камерашта? ХӀанз оаха терко бу оаха цу камерашта, терко ма ю, дукха уж камераш, дий хьона, цар болх мишта бу хьежаш. Дукха ший тхоай соответствующая служба я тха, дий хьона, цар теркам беш. Уж хьожаш, дий хьона, болх моттиг я царна, дий хьона, машен, сиха, сона бакъдар аьлча, укх наькъа цо леладер дика хӀама я, укх наькъа болх дӀаухаш, чуухаш, сай гӀулакхе доахаш. Сона бакъдар аьлча, боарама тӀехьа ца ваьлча, сона вай республикаца хӀанз камераш штраф теха яц, теха аьлча бакъ дац. Ӏаьдала бокъон тӀехьа лелаш хилча. ХӀа, тӀаккха тахан са сай машен лелаш воацаш, дий хьона, иштта хӀама хезачул тӀехьагӀа, цхьа хӀаман уйла е мегар аз. Но сона теха ца хилча, тӀаккха воккхача сага товрг мишта я из? ТӀаккха машенаца лелаш бола боарам лорабе беза чӀоагӀа, наькъа тӀа лелаш бола боарам. Вай Алдархалий тӀара да-кх вай, Мухьмад, цига а гуш да-кх из, вай долхаш доагӀаш хилча а, мел боарам лорабеш лела нах а, кхыйола моттигашка хьежача кӀезига зулам долаш моттигаш я уж. Дукха цу радарашца къахьега лаьрхӀа дий шо, малагӀа болх тӀехьа тӀайоагӀаш хьона дӀахьо лаьрхӀа да шо цу гӀулакха? Элдарг'ала тӀа йолаш ма йий вай камераш хӀамаш латташ, дукха цига, дий хьона, вай бераш деша даха моттигаш тӀа, зӀамига бераш деша садике ухаш йола моттигаш дукха оаха вай Карабулаке теркам беш оттадаь ма йий камераш, дӀахо, дий хьона, укх Назране массанахьа, дий хьона, дукха нах гуллуш йола моттигаш я, дукха хатараш хургда аьнна моттигаш я, дукха гӀаш лелаш бола нах, дий хьона, лорабе болаш оттадаь дукха камераш я цига. ХӀана, водителаша цар скорость боарама тӀехьа йоаккхаргйоацаш. ДӀахо хӀанз дӀадахача шера оаха цхьацца моттигашка камераш оттаяь, хӀана анализ яьчул тӀехьагӀа дукха хатараш мишта метте нийслу, фу бахьан долаш нийслу хатар, нагахьа санна боарама тӀехьа йоагӀаш машен хехкаш бола водителаш бале, нагахьа санна мягкий дукха хатараш нийсденна дале, цига нагахьа санна цига камера йоагӀаш яле, анализ оаха яьчул тӀехьагӀа йоагӀаш яле, камера йола, нагахьа санна бордюр йоагӀаш яле, хӀана оалий цхьачар, хьабаьхка дукха хатараш лу, хаттараш лу, хӀанз Карабулакера цхьан саго йоах тхона, яхе гаьна воацаш, сога телефон теха, иштта, Мухьмад, со ваха моттиг я ер, йоах, дий хьона, трасса ба ер, йоах. Дукха хатараш нийсденнад са укхаза, йоах, дий хьона. Сай коа вагӀаш, вороташ, карта йохаеш, моттиг нийсъеннай са, йоах, машен сиха хахка, дий, воагӀаш, ший етташ, со юкъе бордюр йолаш йиш яр сона, йоах, дий, бордюр Ӏайилла йиш яр. ТӀаккха ме хеттача тайпара бордюр йохкаш йиш йолаш дац, йоах. ХӀана, са ший, дий хьона, ший боарам ба, ший моттиг я, оттадаь, дий хьона, бордюр йолаш йиш йолаш яц, ший участкаш я цига, дий хьона. Вайна дагадехача метте бордюр Ӏайилле, вайна дагадехача метте камера оттае йиш йолаш дац вай. ХӀана анализ хьалокх цига, йоагӀа камера, ягӀац, бордюр йоагӀа цига, ягӀац цига. Цудухьа, дий хьона, иштта теркам бу оаха вай республике, дий хьона, хийла оаха хӀанз ахиша аналитический отдел ма йий тха ер, тӀаккха оаха анализ планирования ю. ХӀана фу бахьан долаш хул из хатар, из хатараш хургдоацача тӀехьа. Статистика вай кӀезига хургдолаш, нах лозабар кӀезига хургдолаш вай, нах бовр кӀезига хургдолаш, тӀохо къахьегаш да цу хӀамах. Цу машен тӀа багӀаш бола кагийча нахаца цу тайпара къамаьлаш а, ер программа йиллехьа а, фу да, мала да царга хоатташ а болх моттиг хиннаяр. Кхы а хаттар ловра, светофор йоагӀа моттиг я. Цу мо метте тӀехвоалаш хилча, е из ӀажагӀа, из хьал ма согинге, светофор тӀехвала бокъо лой цунна, штраф мишта йоагӀаш хул цунна, из хьоахадий вайна? Аз кхетадаьчох хӀанз зелёный йоагаш, жёлтый лоттаенначул тӀехьагӀа, красный хьалоттаялехь тӀехваьлча, яхьа. Нагахьа санна моргать йолаеларе, зелёный свет моргать яь мара, сог мишта лу жёлтый? Сог луц. Ну, тӀаккха красный лотталу из. Вай дукха дола хӀама цхьа иштта вайна дезар мара хьаэцаш оамал йола нах дац вай. ХӀаьта кӀоарга уйла ец вай цхьа хӀама. Вайна дезар хьаэц вай, вайна дезача хӀамо, дий хьона, ца дезар дут вай. Дукха дола, дий хьона, вай фу де деза аьлча, вай наькъа тӀа лелаш бола водителаш, кагийча наха цар зелёный моргать йолаеларе, цу машен тӀа вагӀа вола сага, водитель аьлча, цу водителя, дий хьона, предупреждение лу цо. ХӀанз хьо тӀехвала йиш йоацаш знак, светофор, цӀи яр хьалотталургья хьона, аьнна. Из Ӏаткъой моргать йолаеларе, хьай скорость понизить е хьай полностью. ЛагӀае хьай скорость. Хьай скорость лягӀаяьчул тӀехьагӀа хьай соцаргвола боарам хьаоттабе беза Ӏа машена. Хьо тӀехвала бокъо йолаш вац хьона са ӀажагӀчох. Нагахьа санна хьо юкъе цу перекрёсток дӀатӀакхаьчача, моргать деш хана, тӀехвала бокъо йолаш ма йий хьо, моргать деш хана, цу юкъе перекрёсток дӀатӀакхаьчача тӀехьа. Нагахьа санна юкъе перекрёсток кхоачаргволаш хьай волаш хана, цу ӀажагӀа йоага-йоага дӀатӀехвала бокъо лу хьона. Цох штраф тохаргьяц хьона. Маневр, эрсий меттала аьлча, завершить де деза хьо. Ну, хьо гаьннара ӀовоагӀаш, Даьла хьай, жёлтыйчох кхувргда-кх са, чаккхех кхувргда-кх са яхаш, иштта мо моттигаш лелаю вайна дукхачар, дий хьона, йиш яц. Из ӀотӀавоагӀаш хана цу светофора зем бе беза. Из моргать йолаеннача тӀехьа хьай машен соцаргйола боарам хьаотта беза хьа машена. ХӀана аьлча цу наькъа тӀа моллагӀа дехьара вар сихвенна хьавоагӀаш хилча, хьо сихвенна ӀотӀаводаш хилча, вай вар кхувргда аьле, мо ас зелёный хӀанз хьалотталургья-кх сона аьле, жёлтыйчох дӀаболалуш ма бий вай дукхагӀбараш. Хьо жолча чакхвала везаш, цо хатар нийслу. Цудухьа светофора хӀама чӀоагӀа лорае езаш да. Сихло мегаргвац хьона. Наькъаш тӀара хьал вай дувца эттача, шедар хӀама терко еш да-кх вай, къаьстта машенаш баха нах боацаш а, гӀаш дӀа-хьа лелараш а. КӀезига да дехьа да тӀехьа довла йиш я тха аьнна хила саг тӀехьа воал цига да. Машен хьатӀакхийттача мала хул цига бехке? Цу тайпара общественни организацешка моттигаш дӀакхухьа оаш наха белгалдоахаш а? Оаха бакъдар дийцача, хӀанз отдел пропаганды безопасности дорожного движения ма йий тха управлени. ТӀаккха оаха хӀара дийнахьа, бакъдар дийцача, харц ца дийцача, хӀанз тхоца болх беш бола кхалнах тосар, разные мероприятеш я оаха еш ераш. ХӀана тайп-тайпара тхоай цу хьакъах болх бу оаха. ХӀана берашца лаьца, пешеходашца лаьца болх бу оаха. ХӀана царна пропагандировать де дезаш да тхо. Наха дӀакхайкарал де дезаш да тхо. Мишта метте, мишта правила нарушать де йиш йоацилга, мишта мала правилаш соблюдать де деза, пешеходашца лаьца аьнна яхац, гӀаш лелаб наха лаьца. Оаха беш йола общественни мероприятеш я оаха, дий хьона, организацешца мероприятеш я оаха, общеобразовательни учреждени, школашца мероприятеш я оаха, дошкольни образовательни учреждени, детски садаш, царца мероприятеш я оаха, хӀана бераш, шоай цхьадола бераш, дий хьона, да тӀехьа ваха йиш йоацаш, нана тӀехьа яха йиш йоацаш, шоайла дӀадаха-чудаха дезаш, хӀана нийса ма лой бер, дий хьона, цхьацца хӀама. ТӀаккха дукха бола хьакъ, бакъдар дийцача, бакъдар дийца даьхкача, дукха бола родителашта, шоашта, даьшта-ноаношта хац из правила яха хӀама. ТӀаккха царна дӀа ма белгалъяьй, ма йиса яьлий, царца болх бу оаха. ХӀанз оаха еш йола мероприятеш, цу зебра юкъе мероприятеш ма яьй оаха, хӀана водителаш кхетам хургболаш. ХӀана пешеходный переход йола мотт я, зебра йола мотт я. Пешехода тӀехьа валийта везаш ва водитель. ХӀана цун преимущество я, правила нарушать деш вац из, хӀана по правилам дорожного движения пешехода наькъа тӀа дӀакхаьчача, пешехода тӀехьа валийта везаш ва цу наькъа. ХӀана да хьо саца везаш ва. Нагахьа санна нерегулируемый пешеходный переход яле, эрсий меттала аьлча, хӀана цига светофорни объект ягӀаш еце, хӀама ягӀаш еце, пешеход бакъ ва цу метте. Нагахьа санна пешехода светофорни объект ягӀаш яле, вайна гуш ма дий, вайна бӀарга ма дий, красный, зелёный, цӀий, синий йоагаш, ши сигнал я цу йоагаш. Красный йоагаш хилча, пешеход тӀехьа вала бокъо йолаш вац цига. Зелёный хьалсагйолаш ма пешеходный переход. Нагахьа санна светофорни объект еце, пешеход массахана бакъ ва зебра тӀехьа вала. ХӀана водитель соца езаш я цун машен. Вай дукха вайна гуш ма дий, хьалха-м, хӀанз-м Даьла къахетамца диъ-пхи шу хьалха хьежача, вай водителаш правила соблюдать деш, дукха дикадар, дий хьона, метта баьхкаб вайна. Дар долаш дича дукха метта баьхкаб вайна. ХӀана хӀанз гом гой наькъа тӀа йолаш вола саг, хӀана правила, хӀанз красный сигнал светофора, иштта хьалха санна, дий хьона, лорае еш хӀама дац вай. ХӀанз вай красный сигнал светофора лораю. Цхьацца правила пешеходам вообще хьалха тӀехьа мишта валтар вай. Пешеходный переход е зебра яха фу мишта хов вай водителашта хьалха. Бакъдар тӀехьа валийта везий. ХӀанз со оаха еш йола дукха мероприятеш, дукха наха хьехам лоаттабе беза наха. ХӀана цӀагӀара хьа дезала санна, цхьаннахьа болх бале, цхьаннахьа ма бале, хьай болх хьа беш бале, хьай болх бе безаш тайпара хьа беш наха, дӀа микки нагахьа санна нахаца связан бале хьай болх. Цу наха, дий хьона, хьайна ховр дӀаоалаш, хьай болх, дий хьона, дӀабахьа беза. Цу тайпара цу доа иштта болх дӀахьу оаха. Цудухьа дакъа лоац оаш, нахаца дакъа лоацаш болх моттигаш дӀакхухь оаш, организацеш дӀа-хьа долхаш? Да, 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 долаш. Школашка дахар иштта школашка, долаш да, школашка ма оаха тхо, школашка мероприятеш ма ю оаха, дополнительно, дий хьона, занятеш ма ю оаха, эрсий меттала аьлча, цу берашца, хӀана ийслагӀча, итталагӀча, цхьайтталагӀча класс багӀаш, кагий нах ба, кагий нах ба-кх уж аьлча, деша багӀаш ба, хӀана царна юкъе нийслу ха йоацаш. Машен колоацаш моттиг нийслу, даьгара машен хьаийце, даь-вешийгара машен ийце, хьа, дӀа-хьа болаш. Из царна де йиш йоацилга, из хехка йиш йоацилга, Ӏаьдала бокъо нах шоана хургда, таӀазар гӀо да, ер да шоана аьле, дӀа а оалаш, дий хьона, вай болх моттиг ю оаха. ХӀана хьакхадар ала безам бар са, тховра ала гӀерташ вар со из. Машен ха йоацаш колаьца саг, оаха наькъа тӀа хьалаьцачул тӀехьагӀа, оаха мала гӀо тхо аьлча. Из машен цӀерагӀа йола саг, нагахьа санна даь из машен яле, дас из машен дӀаенна яле. Машен ха йоацаш колаьца сага 500 туме, 1500 туме дӀатӀакхаччалца гӀо тох. 500 туме тох, 1500 туме тхо йиш я тха гӀо. Эрсий меттала от 5 до 15 тысяч штраф я цун. А машен ха йоацаш вола саг дӀаялар, дӀаенна саг вий, цунна оаха 30 тысяч штраф тох. 30000 штраф я цун. ТӀаккха йоккха штраф ма йий из. Эрсий меттала аьлча, за передачу руля несовершеннолетнему, не имеющему права управления, аьле оал цох. Несовершеннолетний из вале или права йоацаш из вале. Вот, из моттиг я. Дукха да тхога духьа фу бахьан долаш да, хӀама оаха теркам вай закон хьаяхача тайпара. Передачу руля несовершеннолетнему, а нагахьа санна ха йоацаш вола саг, кхийна воацаш, ха йоацаш вола саг вале цунна, машен дӀаяларах 30000 штраф тохаш йолаш я. Укх машен за рулем вагӀачунна 1500 тохаш йолаш я штраф. Цох доагӀа да, нагахьа санна воккха волаш, ха йолаш, машен тӀа вагӀа, ну, праваш яцар аьнна, за передача лаьца санна тохац хьона, праваш яцар бахьан долаш, за рулем кхалар бахьан долаш тохац цунна. Вай передача нийсхиларах, Сайди, хьона, вай передача дукха нах вай мехкахой хьожа ма хьожий яхар, вай канал Магас. Са ала безам бар, дехар де безам бар са, товр аз ма аллара, ха йоацаш бола нахага шоай машен тӀа ма тела. Шоашта наха бала ма бе. Тахан цхьа воӀа цӀагӀара, воӀ вале, веший воӀ вале, цунна халахетар цар дар дӀахьо, машен дӀа а еле, дий хьона, цхьа гӀулакха вода, дӀавахийта, хьавахийта болх метташ нийслу вайна дукха моттиг вайна хӀамхой. Цунна наха халахетар ца де, наьха сакъердам ца далийта, наха човнаш ца е, цунна халахетар де мегаргда аьнна хет сона хьона, кхоана наха юкъе корта Ӏочубелла хьо салаттар да, цӀий кӀелуш. Вай Дала лардолда, дий хьона, наьха сакъердам лоале, дий хьона, Ӏа машен дӀа а енна, тӀаккха, дий хьона, укх дунен тӀа мел ваха бала ба сага чӀоагӀа. Тахан гуш моттигаш гуш я тхона, Ӏаьдала болх ма дий тхо, тхоай гуш тхона цу нахага долаш дола хьал. Фу бахьан долаш я, дий хьона, саг венна вий, дукха моттигаш нийсъеннай вайна, дий хьона, машен харцахьа хехкаш бахьан долаш нах боабаь тӀаккха. Машен салоӀам бита мегаргба цу машенцара бола саги, дий хьона, тӀадам цӀий Ӏо ца бахийта. Сага, дий хьона, чов ца яха ца хилийта. Сага халахетар ца де, цу наькъа тӀа, дий хьона, цу машенцара, дий хьона, безам дӀабаккха мегаргба саго. Цудухьа дехар да, цу наькъа тӀа шортта хила, цу наькъа тӀа, дий хьона, шоайла дӀахо, дий хьона, эздий къам ма дий вай дар гӀалгӀай къам. Дукха моттиг, дий хьона, вай эздий къам дац яхаш, укх мире эздел белгалдаь къам ма дий вай. Ну, цу машен дӀатӀахайначул тӀехьагӀа сиха даккха вай, эздел хӀама второй плане хул вай. Цудухьа, дий хьона, Дала могаш-маьрша болба вай мехкахой, машен мел вагӀар, из аьттув хилба. ТӀехьарча хана кӀезига да аьнна хьоахадаьр-кх Ӏа зуламаш а, шоана тӀадехка декхараш а, дӀахо кхы а кхоачашда дӀадаха а Дала аьттув боаккхалба шоана. Студе хьавара баркал хьона, Даьла раьза хилва. Баркал. Деша да-кх вай наькъаш тӀара зуламаш кӀезига хургда аьнна вай мехка а. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоанен уйлаш яха программа. Ӏадика хийла шун.